abagusiba minto tigamba kwanie mwanyagetinge mbuyamure omanyete narorire social media yatekire abantu bakoripuka okobuganga na atomic bomb yatekire kebakobuna ninki tuatera bosonga nga sisi hatupangwingwi yani esencherende asa mangana lya koigweka ingantu ntori kobangwa Ruto tangasire chi permanent secretary rero se serikali yaye nero manyene engombe tangasire okorire nero manyene eserikali mogusi tayo nonye noyomo ase serikali ya William Ruto nonye osoro konyo kuna otwaki obitiga otenga baraba minto Nairobi aninje kusema na kutenda mogambi Ruto na chato GPS sato inu tegerere atenali stadium mogo tebanga inchoma eto soro na kamwana gake kama tebinga Ruto ngo bare president mocheti konyegena bono nyegene Ruto ngo twari GPS sato korugusi tukate abalende bono rendo mwana itosoro gakwanire na nere chibugwibu nero tenine tari bunge nero koreta discipline ikonare chokoni ya Ruto na manyete kigenderete tukate ambia bono osoro mwana mintombia mono na kuchirende kora ringo na gototete ori osoro genda lerege samambi otebyo mogusi ya sakabeta sugusu irianyi mocha na bosongo watenga abana ba minto Ruto ngo tangasale serikali ya permanent secretary osoro nincha kamuraga kenda ali chokoni ngo batabyo bamaene inko bali GPS satukurugusi kocha chire nutegerera mambirinde bano twate balinde mwana minto osoro kwadire soro na kamura osoro na mentwe yenda ngwa kana tule momenta mache bantu batabirore sinya kundiegesa bamatenga mwana yo kwandira buya momenta chibaye yamongo tomatole nibo kai soro no momura okay bana Ruto tangasira mogusi nonye noyomo kunyamira kurukisi county ntagarara bana ba minto mokumia motwara maisugusu motwara go ichana timo kumia se chinkoro chaino chena chira kobaremia kobabe komoyo kobatabinga bana ba mintaba gusi basi asimon tagarara teli ogieli timo bese gutwara go ichana timo eitia se chinkoro chaino serikali ya Ruto nengare serikali ya Ruto nene bwana kai serikali ya Ruto neri nani bado ndo tagete direct chogo chagotenena gosimekemete egasne nyinge totagete abantu baje gotosimekemete totagete gosimekemete 5 billion tubwata mabagase gosimekemeta manga mono tawe chanda takwemya chinkoroche serikali nene tagete abantu baje gotenena mujengo abantu baje koraji simitinji basa koibwa abantu baje korire barorenga ngakijugwiri baro chigo somba chikogoto serikali neri nani mobasa goichana mabaga namange igo muita narra abantu bako na gukura narra abantu bako na kweumia abantu bako na gatanga bono hakitogo ya bado chimistiri njitakeire abantu bako wake plaster mbatakeire abantu bako korogo muchanga mbatakeire abantu bako koroge smiti mbatakeire abantu bako chwari chibao chokobeka chinyomba mbatakeire abantu bako koroskitirisa mbatakeire ona bano omugusitwe bangerera ini eyi abugo twe bangerera ini yogosimeke mete na aronto tigusiko twe bangerera ini eyi goyo yogokoroge kogoto kazi ni kazi to tigara isiko kwa wete Ruto katabanga kazi ni nyingi wafanya kazi ndio wachache bana ngo tikatole kazi motani bana toso eli simeka mete yok totage tabiri bacho wakebi kamago habuno abagusito go swara ime totage tabantu bago cha chere mete habuno atago swara ime tatando bago cha gotiri amakombe bagusiba no tosaya mabuto koremeremu totage tabantu mujango kego jante tantu bago chiroche tosaya aruma bono tosaya abuo to buatera to korega serikali nene mo basago chanda ta raba muraba kominyoka
naraba muraba no gutuma muraba no hamwe chiku WhatsApp ga ji message chiku gucharana ekindi cyacha 15 inya utari gore cyakire 200 bo kumira abana baminta serikali ne linani kigasinchira kire to tegerere kigasinchira kire yasa tigabamo na inwe na bontaka tebanga ntubuna bagusia tupangwingwi no turabu aba serikali ya Ruto hegasine nyinga tokora yasa tigabamo na bana baminto yamon